Uill, leugh mise an sgeulachd ghoirid Feasgar le Pòl MacAonghais, agus chòrd e rium fìor mhath. Tha cuimhne agam, leugh mi an toiseach e nuair a bha mi san àrd-sgoil, agus tha cuimhne agam a' chiad turas, agus tha mi a' smaoineachadh gur e seo puing na sgeulachd. Nuair a leugh mi e an toiseach anns an àrd-sgoil, tha mi a' creidsinn gun robh mi 14 bliadhna, 15 bliadhna no rudeigin, agus chuir e uiread de thàmailt orm gun robh am boireannach uabhasach seo an dèidh spadadh a chrois agus gun robh, you know, an saothair gun deach a' chlann bhochd airson an tìodhlacadh seo a dhèanamh airson an tunnag, agus mise a' faireachdainn gu truas dhan a' bhalach, agus bha mi a' smaoineachadh, nach eil sin dìreach uabhasach, agus bha mi a' smaoineachadh, carson a thug iad dhuinn sgeulachd cho grod sin airson a leughadh, tha sin dìreach, cha mhòr nach robh mi gal, agus bha mi a' smaoineachadh gun robh e dìreach uabhasach, agus a-nis ga leughadh mar inbheach, tha mi a' faicinn an dòigh eile, bha am boireannach bochd agus bha tòrr obair aice ri dhèanamh, 's cho dìreach a' bhalach, a-nis a bhith air ais an seo aig àm airson a' chrodh a thoirt dhachaigh, 's tha tòrr sealladh fhathast ri dhèanamh, agus tha mi a-nis ga fhaicinn mar gum biodh fo taobh mhàthar 's dòcha, agus dualchas cunntadh ris a' chlann, uill, feumaidh tu seo a dhèanamh an toiseach. Chòrd an sgeulachd rium, tha mi a' creidsinn, ann an iomadach dòigh, 's e cho sìmplidh 's a bha i, cho furasta tuigsinn, cha robh mar gum biodh hidden agenda sam bith ann, bha dìreach an sgeulachd mar a bha i, is gu math furasta tuigse. Agus cuideachd, bha e cho coltach ris an seòrsa rud a dhèanadh clann, seòrsa rud tha mi a' creidsinn a rinn sinn fhìn nuair a bha sinn òg, agus bha mi a' smaoineachadh cuideachd bho chionn ghoirid, bha clann againn fhìn agus bha iad shìos a' cèilidh an latha seo o chionn ghoirid air fear de na pals aca, agus bha, tha mi a' smaoineachadh, hamster no guinea pig an dèidh bàsachadh, agus dh'inns iad dhuinn às dèidh làimh, o, bhàsaich cuideigin, Flopsy no dè an t-ainm a bh' oirre. O, is mar sin, dè rinn iad? Uill, rinn sinn tìodhlacadh agus bha iad cho sòlaimid mun a' ghnothaich agus is gur e ministear a th' ann an athair. Bha iad, chan eil e a' dèanamh eas orm sam bith an seo, ach bha seòrsa de bheachd aca dè dhèanadh iad mun an tìodhlacadh, so 's e am balach againn, 's e esan a fhuair an ròl mar gum biodh, am ministear, agus bha iad ag innse dhuinn, is iad gu math serious mu dheidhinn a' chùis a bha seo, agus so dìreach thuirt mi gun a trì fhaclan, agus dh'inns e dhomh mar a rinn e a' chùis, agus beagan searmon a rinn e, agus dè rinn iad an uair sin, agus chuir iad am beathach bochd ann am bucas, agus chaidh iad sìos chun an allt leatha, agus chuir iad sìos an allt iad, agus bha mi a' cantainn, tha sin, bha e a' cur nam chuimhne an sgeulachd a bha seo, dìreach an uair, bha iad cho sòlaimid is a tha a' chùis nuair a bhàsaicheas pet mar sin air a bheil thu gu math faisg nuair a tha thu òg. Is dòcha nach eil inbhich a' tuigse an ceangal a th' ann eadar leanabh agus beathach, an ceangal làidir a tha sin. Is bidh e cho gòrach 's a tha e a' coimhead mar, you know, tunnag agus balach beag. Ciamar as urrainn dhaibh tunnag a bhith agad mar phet? Uill, 's urrainn dhaibh beathach sam bith a bhith agad mar phet. Agus tha càirdeas is daingneachd agus mar sin ann le leanabh agus pet a bhios aige. Agus dìreach cho cudromach 's a tha e an uair sin nuair a bhàsaicheas iad. Agus gu math tric 's e sin a' chiad fèin-fhiosrachadh a th' agad le bàs, 's dòcha, nad leanabh. 'S dòcha nach eil duine sam bith san teaghlach air bàsachadh fhathast aig an ìre sin. 'S e a' chiad fhèin-fhiosrachadh a th' agad mu bhàs agus call agus rudan mar sin. Agus tha mi a' smaoineachadh ann an iomadach dòigh, tha an sgeulachd sin dìreach a' sealltainn dhut cho fìor chudromach 's a bha e dhan an leanabh. Agus dha na caraidean aige cuideachd. Agus cuideachd, rud a bha inntinneach mu dheidhinn, 's e na caraidean a bh' aige agus an uallach a bh' air a bhith ag innse dhaibh dè bhios iad a' smaoineachadh mu dheidhinn seo nuair a dh'innseas mi dhaibh cho tùrsach 's a tha mi gun do bhàsaich an tunnag. Agus bha fios aige gun robh an nighean gu bhith rudeigin truasmhor dha, gun robh ise a' dol a thuigsinn, gun robh ise, gun robh taobh màthaireil snog gu bhith oirrese, agus tha mi a' smaoineachadh fear dha na balaich gur e Dòmhnall a bh' air, agus bha beagan de dh'uallach air mu dheidhinn a bhith ag innse dhàsan gun fhios dè, an dèanadh e feannaid air, dè seòrsa, dè mar a dhèiligeadh e ris an naidheachd, ach nuair a tha sinn a' leughadh an sgeulachd, tha thu a' faicinn an uair sin gun robh Dòmhnall a cheart cho truasmhor mun a' chùis, agus 's ann a tha e a' dol rud beag ceum nas fhaide, a' cantainn, o, 's dòcha gum bu chòir dhuinn salm a sheinn, eil fhios agad, agus an fheadhainn eile a' cantainn, no, ist, amadain, you know, ma chluinneas iad mu dheidhinn sin, tha sin dìreach ceum ro fhada air adhart, 's dòcha. Ach 's e sgeulachd gu math inntinneach a bh' ann bhon taobh sin, 's a bhith a' faicinn an eadar-dhealachadh a th' eadar, mar gum biodh, mar a tha clann a' smaoineachadh agus mar a tha inbhich a' smaoineachadh, agus uaireannan dìreach gu bheil iad cho fada bho chèile anns an aon suidheachadh, dìreach a' smaoineachadh air cùisean ann an dòighean uile gu lèir eadar-dhealaichte bho chèile.